Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan lèga 1 tut 43 zì kèní 51 zì hø Yesu coqcv́n nv̀mlat gò we. Mèpvng ni taq Yesu nø Galili móng svng bunglv́m dvdushì bǿì. Wekvt Filip svng angí lá lún bǿà nø ang svng ngà mèpvng ècv̄n rá a lòe. Filip nø Andru nvng Piter vl mvrìng Betsaida kèní íe. Filipí Nataniel svng lá lún bǿà nø ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàdvtutshúrìí gø tvnuò nø vrū yv̀ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà a lòe. Wekvt Natanielí ang svng Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung lung ni ma a lòe. Filipí yv̀ngv́m shòlè a lòe. Nataniel ang yv́ng di ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dvng tvnuò nø ku dvgoqnøt mvzvng we Israel vjø̀n tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kayv́ng kèní ngà èshv́ngā ma a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø Filipí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwìtø̀ng lv̀ngpv̄ng ø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtv̀ngò nø Rabia, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwìtø̀ng lv̀ngpv̄ng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv̄ngkà rvt nø nà èkv́mèò. Yamvdv̀mø téring pv̀n nàí èyv̀ng lúngòe a lòe. Vrá Yesuí ngàí kadøng tiqkà v̄la nìni muqlàng vtv́nnv̄m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq dvlv́ng mv̄nshì røt mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.